91 to'o ohin, liuliu liuhusi períodu ne'ebé difisil nia hatete, la iha justisa, iha vingansa nia laran. Nia sobrevivente, baze apoiu matebian, i nia sai hanesan sasin konsekuénsia ne'ebé mai husi radikalizmu ideolójiku ita-nian. Ne'e duni hakuak fraternu ida-ne'e tenke kontinua, ita kontinua fó fuan, promove pás, dame no seguransa iha rai ne'e. Ita-nia fronteira ne'ebé uluk haketak ita, oras ne'e simboliza lasu, unidade, kontaktu no rekonsiliasaun. I buat sira-ne'e hanesan ai-riin boot, pilár ba dezenvolvimentu, progresu, wainhira ita prepara an atu tama ba ASEAN. Benvindu ba prezensa Xefe Ministru Governu Sabah husi Malázia.